thoughts in my mind, the movements of my body. Be blessed upon you all, I pray. In Jesus Christ our Lord. Amen. Wathi thu uYesu wabahlangabeza. Oh, bless me now. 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 Oh,
wathi thu uYesu wabahlangabeza kwezivangeli zone uMateyu, uMarko noLuka noJohane. uMateyu yedwa ngalolu hlobo ke libala likaYesu. And kweli thuba lonke ndalikumfundisi, eyona ncwadi bendidla ngoyi-avoida le xa ndizawushumayela uvuko, kodwa abashumayeli namhlanje ndizingxamile usathule. uThixo watyhila le ndawo ithi wathi thu uYesu wabahlangabeza. Sonke siyayazi uba uYesu wakuqala kwangaphambili ukuvuka kwakhe. For God's sake, elinye lamatyala awaye wafela ilanto yayisithi izawuchithwa le tempile. Uyayikhumbula mosilona? So uYesu wayeyithetha novuka kwakhe kwabo bamkhonzayo ahamba nabo, kwakunye nabo babengamkhonzi uYesu. Wayeyithetha into yoba kusuku lwesithathu apha zawuthi ovuke khona ekufeni. Zihlobo zami ke ezithandwa lelizwi likaThixo, uMateyu kwapha usizobela le meko yanamhlanje. Kodwa ndimthanda kakhulu uMateyu xa eqalisa, xa ebalisa elibali. Uthi uMateyu xa esinika umbono welibali, xa lijika ilanga kwabakho umfo othile owaba namasikizi, wakhawuleza wayonkqonkqoza kwaPilato. Zihlobo zami ezithandwa lelizwi likaThixo, uYosefu abashumeli bazamkhumbula, lo wase-Arimatha owathatha uxanduva wabaleka wayonkqonkqoza kwaPilato. Kwakungekho mntu unomdla wobheka kwaPilato, kwakungekho mntu unesibindi sosondela kwaPilato, kwakungekho nomntu onawo amandla alula ayokuthetha noPilato. Zihlobo zami ezithandwayo, naba uPilato wabonqenayo besithi ndibethelele emnqamlezweni, babesonqena ukuya kuPilato. Kodwa ngolu suku lwanamhlanje bazinqama baya kuPilato. Anabantu ndiva kakuhle. Kodwa into endiyithanda kakhulu ebhalwa nguMateyu, uthi uMateyu baye emveni kokuba uYosefu eyonkqonkqoza kwaPilato, wafika wamcela umzimba kaYesu. Bebesitsho abantu abatsha izolo, wathi akufumana wawurepisha, cela uqala kuloo ndawo ukuze lizovakala kakuhle. Rhamente engcwele ethandwa lelizwi likaThixo, wamthatha lo mzimba kaYesu uYosefu, wahamba wokhangela ingcwaba lakhe elitsha elakhiwe elityeni. Zihlobo zami ke ezithandwa lelizwi likaThixo, uthi umbhali xa ethethayo uMariya waseMagadala noMariya omnye, uMariya mhlawumbi sizawudibana naye apha ekuthetheni, babeyijongile le nto yenziwa nguYosefu, bamkhangela uba uyobekwa phi na uYesu. Anabantu ndiva kakuhle na zohlothandwa lelizwi likaThixo, bekude bemjongile.
Khamente engcwele nikhumbule uba bebekhona ngoku uYesu ebethelela emqamlezweni bamjongile ngoku ubani uYosefu wase-Arimathi lento enomdla phakathi kwabantu ababenokunceda okanye bothule umzimba kaYesu. Sihlobo zami ibisisithethe into yoba umuntu afeke ngokwamasikizi ehlele emqamlezweni intsuku bade batsho abantu abatsha nayizolo atyiwe zintaka bole. Zihlobo zami kwagqiba kuwamathambo phantsi. Khamente engcwele ethandwa lelizwi likaThixo. Kodwa lo mfo yandimangazi into yakhe akho nto aphithi yayidla ngocelwa umntu xa ebethelele emqamlezweni. Ndizamile uyikhangela apha eBhayibhileni andidibani nayo, kodwa apha kwesi sithuba ukhona umntu waba nesibindi. Zihlobo zami wahamba wayocela umzimba kaYesu ukwenzela uba ungaboli amngcwabo. Sikhona isizathu ndiqinisekile sibange uba sipushe uYosefu. Zihlobo zami ke akasosihlobo uYosefu noYesu abazalani akho nto ibadibanisayo. Khamente engcwele ethandwa lelizwi likaThixo bakhona abantu mhlawumbi abazalana nayo uYesu ebenokuba benza inzame bamcele babhale ileta okanye bayoguga bayocela kuPilato, kodwa ndinento ethi kwakungakho mntu unomdla oyoma phambi koPilato. Sihlobo zami yindoda le enento zayo bashumayeli obumjonga kakuhle uYosefu. Ithi iBhayibhile he was a rich man. Khamente engcwele ephakamileyo engahambi naye nabanina mzomhle othandwa lelizwi likaThixo. Indoda efundileyo ehloniphekileyo. Le ndoda manixelele nto Khamente engcwele yayinxalenye yale nkundla bekudala nithetha ngayo apha eyona inkulu yezibhalo ezingcwele. Sihlobo zami ezithandazayo le nithi xa nibizayo yiSanhedrin ekhokelwa ngumbingelelo omkhulu. Zihlobo zami nee-chief priest zinxalenye yale ntlanganiso. Khamente engcwele ethandwa nababhali bayinxalenye yale ntlanganiso. Abafarisi nabasadusi bayinxalenye yale ntlanganiso. Ndithe xa ndiqwalasela ndabona uba ngokwenene uYosefu lo ngumfarisi. Khamente engcwele ethandwa lilizwi likaThixo apha kwiSanhedrin le babini abantu abaye bangabafundi babucala bukaYesu emfihlakalweni. Zihlobo zami okokuqala ndiyamkhumbula ngulowa wemka ngobusuku wasondela kuYesu okuthiwa nguNikodimasi. Abantu ndikhumbula kakuhle na zihlobo zami omnye umntu owalandela into eyenziwa nguNikodimasi nguYosefu lo wase-Arimathi. Ithi iBhayibhile xa ndizama ukuyiqonda abantu abaninzi kwankuneSanhedrin yayingayazi oba ulandela uKristu. Zihlobo zami ke ezithandwa lilizwi likaThixo ithathi imbali xa ithethayo xa sizawugoduka nangoku kuxoxwa lamatyala kaYesu akangenanga le nto uYosefu wase-Arimathi. Zihlobo zami khumbulani kaloba abafarisi ngabaya banenkolo ethi lukhona uvuko kwanabafileyo. Abantu ndifaka kakuhlena. Zihlobo zami khumbulani abafarisi ngabaya bakholelwayo kwingolosi eyahlayo ngomhla wesithathu. Abantu ndifaka kakuhlena. Zihlobo zami ke ezithandwa lilizwi likaThixo benzela nje udlula kho ndawo ngoba ndicinga ibalulekile. Khamente engcwele ethathi uthethe akucela lo mzimba bakhawuleza abafarisi bakhawuleza ababhali abakhulu. Zihlobo zami bayonqonqoza kwaPilato. Ndiyakhumbula abantu abatsha bathile izolo bathi sikhumbule nto oba namlahlekisi ebethe ngosuku lwesithathu uza kubuya aphinde avuke. Zihlobo zami yandixaka le nto bayabhidana bayabaleka bayaleqana kodwa balekana ngento ethi lamlahlekisi kodwa bayithengile inyaniso yomlahlekisi. Abantu ndifaka kakuhle ngoba baba bebeqonda ngokwenene oba ngumlahlekisi they would not even bother ngoba babizane bayomqonqoza phi kwaPilato kodwa bathi lamlahlekisi ebethe uza kubuya avuke ngosuku lwesithathu. Khawenza icebo Pilato ngoba siyakwazi oba ungumntu wamacebo. Thumela isigidimi sihambe sigade ingcwaba litshwinwe elingcwaba. Abantu ndifaka kakuhle masigodukeni mahali mzomhle ke othandwa lilizwi likaThixo. Khamente engcwele ethandwa lilizwi ngokwenene bakhawulezisa latshwinwa ingcwaba. Ndicela niqaphele le nto ke uthi lo mbhali xa
ethetha ebalisa ngoYosefu ibalulekile lento sihlobo zami futhi xa ethetha ngayo wamthatha umzimba kaYesu wawufaka engcwabeni emveni kokuba efakile waliqenqa ilitshe lavala sihlobo zami ezithandazayo into esibini ngokwesiyibonayo apha emveni kokuYosefu evalile yafika uPilato uthi intshwinene lilitye sihlobo zami ezithandwa lilizwi likaThixo naba nindiva kakuhle na alivalwanga nje elilitye sihlobo zami esigqibeni likaYesu kwakhona intshwiniwe sihlobo zami ke ezithandwa lilizwi likaThixo akaphelelanga apho uPilato uthe emveni koba elintshwinile wakhangela abantu abazaligada sihlobo zami ngoba banelwathi mhlawumbi kungafika abantu umzimba wakhe bagqiba bathi uvukile anendiva amaKristu icela bangoku sigodukele ngabantu engcwele yidesign le kaSathana ubuntu sihlobo zami unjalo uSathana xa asinika ithuba ngawe uSathana uyaqinisekisa sihlobo zami ke athathe akufake engcwabeni uSathana sihlobo zami ke esithandazayo awugibatsike uSathana engcwabeni athathe isitiko osilahlelwandle sihlobo zami ke esithandazayo kwathi uvuko lusifundiseni into apha ekuseni nje sihlobo zami ke ezithandazayo anamani ndiva kakuhle na bashumayela ndithapha xa ndithethayo khamente ngcwele uSathana xa ezinika ithuba uthatha i-assignment yakhe serious uSathana akubeke endaweni athi ufanelekile kuyo atawugqiba agqibe ngawe abeke i-full stop kwethiwa ekuseni nje uvuko lusifundiseni into sihlobo zami ke ezithandazayo masigoduke marhaba masigoduke marhaba masigoduke nje marhaba mzonke othandwa ilizwi likaThixo uMariya ke lo sithetha ngaye wasemagadala uMariya abamariya ababili banesizathu soba bavuke ekuseni balande ingcwaba likaYesu elinjalo sihlobo zami ke ezithandazayo uMariya wasemagadala uyamazi Yesu umazapha kuye uMariya wasemagadala akavanga ngoYesu umbona pha kuye kukumahluko marhabe ekuphileni kwethu ubomi phakathi komntu omaziyo uYesu namntu ofileyo ngaye kwathi uMariya uyamazi uYesu sihlobo sami uMariya wayengcwatshiwe esengcwabeni zidimoni kwathi uYesu wafika sihlobo sami usukweli lovuko lusifundisa ngoba ingcwaba lingavalwa kodwa ngosuku lwesithathu sihlobo sami esithandazayo masigodukeni marhaba ngibone njalo sihlobo sami ke esithandazayo owesibini uMariya ngolapha ngicela bani niqaphele sihlobo sami ke esithandwa ilizwi likaThixo ngulowa wazala uYakobi ngoba niyakhumbula bathi ababhali lo mncinci uYakobi kwakunye noYosefu sihlobo sami ke ngumfazi kaKleyopa lo anendiva marhaba sihlobo sami abafazi banesizathu ngoba bamlandela uYesu ekuseni ewe abanye ababhali begospel bachaza abantu abaninzi bathi ngoku ngicela basijonge abafazi babini sihlobo sami ke esithandwa lilizwi likaThixo ngokuya wena sihla emva kwamini nje ehamba nomyeni wakhe ithi ncwadi wababona uYesu benxunguphele bekude wakhetha uYesu ukusondela kubo ahambe nabo endleleni ebheke eMawusi marhaba lisiko likaYesu elithi xa umntu asendleleni yesithukuthezi asondele ngomhla wesithathu sithawa sami ke ayiqala phankuthi le nto ngoba sihambe ngenyembezi ayiqala phankuthi le nto ngoba sihambe ngenhliziyo yasinxungupheleyo
sisewazamke esithandazayo kwethu umbhali ayathetha inhliziyo eqophothileyo eqophothileyo ayasebindala uThixo sisewazamke esithandazayo sabathandwana yathandwa lizwi likaThixo bavuke ekuseni bakhangela uYesu sisewazamke esithandazayo icela kasifana neBhayibheli kapheleni le nto ke ngoku kasikhujuka nakwasisihlandlo apha ekuseni basamlandela uYesu sihlobo sami ke esithandazayo nalapha ekuseni xa liphuma ilanga basamkhangela uYesu sihlobo sami esithandazayo banesizathu abantu zokumkhangela uYesu nangona bembonile esifa emnqamlezweni kwathi imeko zabo sithi lasekuseni nje abamlandela uYesu khamane ngcwele ethandwa lelizwi likaThixo kwenzeka loo nto ekuseni nje khamane ngcwele ethandwa lelizwi likaThixo masikothuke mahara uthi kumbhali ka ndiza kwehla ke ngoku sizokuthandaza khamane ngcwele basuka abamama babheke engcwabeni umsomhle bathi abanye ababhali ke xa bethethayo bakwigospel qiniseke uba nizawukhumbula bathi xa bethethayo babe nombuzo babuzayo ngoba sizantengelwa ngubani na ilitye sihlobo sam ke ngoba bayayazi oba phakathi kwabo noYesu kukho ilitye sihlobo sam ke bantwana laba bashumayeli badibana noYesu kodwa baphakathi kwabo noYesu kukho ilitye elivalileyo kukho ilitye that was reinforced elityhiniweyo kodwa lithandayo ngabo bafazi noba banekhala akho kuthi mabajike bakhangela uYesu sihlobo sam ke esithandazayo noba bayazoba kukho ilitye phakathi kwabo noYesu kodwa ababuyela ngasemva sihlobo sam ke esithandazayo umsomhle masikhawuleziseni ke khamete ngcwele uthi kulo mbhali xa ethethayo noba umarike akafiki kulo mbuzo kodwa into endiyithandayo ngayo uthi xa ethetha bathi xa befika apha emangcwabeni siyakhojuka nguwo bathi xa befika apha engcwabeni oMariya bobabini xa befika apha engcwabeni sihlobo sam ke kwasuka kwakho unyikimo apha emangcwabeni sihlobo sam ke bathi ababhali xa bethetha lonke xesha kuzolile kodwa xa befika apha phambi komnyango wengcwaba kwasuka kwakunyikimo sihlobo sam ke esithandazayo anindivuma sigoduke abasam ke esithandazayo kwakunyikimo cela nje ukutsho sizogoduka sihlobo sam ke esithandazayo sicela umoya basabayo uyacela umoya sihlobo sam ke esithandazayo uyacela umoya sihlobo sam ke esithandazayo embathini wanyikima umhlaba sihlobo sam wanyikima umhlaba uthi xa ndisondela apha ndizama ukuyiqonda le nto uthi umbhali ngexesha kunyikima umhlaba kuhle isithunywa sasezulwini sehlela phezu kwabo sihlobo sam ke ndibona abantu apha abasentsunguzini yobumnyama in the middle of the storm sihlobo sam ke esithandazayo bathi banemibuzo nemithandazo ezintliziyweni zabo wathi kanti uThixo ukuvila ukukhunga kwabo wasuka wehla phezu kwamangcwaba kwakunyikimo lomhlaba lafleka ingcwaba uthi umbhali ufika kwalo yabona sihlobo sam ke esithandazayo saqhopha isithunywa phezu kwelitye ebelikade liphakathi kwabantu bakaThixo noThixo sihlobo sam ke esithandazayo unjani kanti uThixo unjani uThixo ngokwakhe wehla wayithatha ilitye walisonka wahlala phezu kwalo ukuze umntu akufumane uKristu nasekuseni nje unguThixo wasonka amatye ethu ahlala phezu kwawo
manyathele kuwo ukuze thina sibe nesabelo esimnaphakade. Zihlobo zam ke esithandazayo, hambani zihlobo zam, uvuko lusifundisa loo nto ebuhlungu. Zihlobo zam ke esithandazayo, uvukolo luthapha kuthi elilitye lisisindayo akugqibeli lona. Zihlobo zam esithandazayo, uvuko lusifundisa uba elilitye lisithwalayo alizositshabalalisa ngoba uThixo ngosuku lwesithathu uphendula imithandazo yeminyaka athi awugqiba ayithathele ngxaki anyathele. Zihlobo zam ke godukani barha, godukani barha. Itsho le nto yovuko, itsho le nto yovuko. Zihlobo zam ngesithundo ilizwi likaThixo wathi ke umbhali xa ethetha athi esithunywa kubo sanukoyika, don't be afraid. Utsho apha kum uthi nikhangela abanye, nikhangela uYesu lo wabebethele engqonisweni. Zihlobo zam ke bagqiba bathi xa ethetha kunye nabo athi akekho uYesu, uvukile kwelabafileyo. Ishobe sesithunywa sikaThixo sithi namandla okufa could not be able to contain him. Ishobe sam ke esithandazayo, yabona into endiyifundayo apha, into endiyifundayo apha yinto yoba uPilato nabaFarisi nabaSadusi babesithi bagqibile ngoYesu, uphelela apha engcwabeni. Zihlobo zam barhabani ndiva, zihlobo zam ke esithandazayo, kodwa apha uvuko luthetha kuthi noba uSathana angathi ndiphelela kweli tyotyombe kunaphakade, kodwa uvuko luthi xa kwakhiwe next door ithetha ukuthi loo nto uza kufikela uThixo ngexesha elifanelekileyo. Utsho uvuko ekuseni nje. Zihlobo zam ke esithandazayo, nalima ndiliva kakuhle na sisobuhle othandwa lilizwi. Ngoku ababhali bathi uYesu kuphelele ngaye apha engcwabeni, kodwa uvuko luthi xa luthethayo noba ungumntu otorhayo awunamsebenzi, uthi uSathana uphelela apha, kodwa uvuko luthi ngomhla wesithathu uThixo ngumncedi uzayiphendula imithandazo. Zihlobo zam esithandazayo, uthi apha umbhali xa ethetha noba abaFarisi babesithi uYesu uphelela apha, kodwa amazwi athi this is not the end, but it's the beginning of a new journey of prosperity, of peace, of power, of village. Zihlobo zam ke osithandazayo, ndicela uba nikhumbule loo nto. Uvuko apha kuthi luthetha loo nto. Zihlobo zam ke esithandazayo, awugqiba bathi khawulezana mbona ubaxelela woba uvukile kwelabafileyo. Zihlobo zam ke le nkathazo ke iqala kanye kule ndawo xa ndivala le Bhayibhile. Zihlobo zam baguquka bagidima, ubheka esixekweni kubafundi bakhe uYesu. Uyabona ke ngoku uba undivanga awuzophinda undive. Zihlobo zam ke esithandwa lilizwi likaThixo, uthi umbhali xa begidima ndibona abantu apha who are confused, who do not know uba kwenzeka ntoni na. Ndibona abantu apha who are directionless, abangayaziyo uba yeyiphi direction to be taken kanye. Zihlobo zam ke ndibona abantu apha ebesele benyamile. Zihlobo zam ndibona abantu apha abantliziyo zidandathekileyo, ndibona abantu apha entliziyo zirhazukileyo, kodwa uthi umbhali bagidima ukubheka esixekweni. Zihlobo zam uYesu unjani kanti? Zihlobo zam uthe kubajonga ithi imbali eBhayibhile wasuka uYesu wabona ithuba laba asukathi thu phambi kwabo abahlangabeze abantu abaphelele ithemba
uYesu wabona ukuba makabahlangabeza and ndiva maKristu ndiva maKristu kunjani kanti uYesu uvuko khumbulana phambi kovuko wonke umuntu ebemlandela uYesu inhlobo samke kodwa uvuko luthi ngoku uYesu uyasihlangabeza zihlobo zami andiva maKristu uthi umbhaleka ecacisa le nto phambi kokuba uYesu avuke selabethelele emqamlezweni wonke umuntu wayelandela uYesu zihlobo zami kodwa uvuko ngoku lutshintsha izinto uvuko ayisithi abalandela uYesu kodwa uYesu ekubandezelekeni kwethu ekuthandathekeni kwethu uYesu kwindlela sobunzima esithwala imithwalo eyahlukahlukeneyo uyasihlangabeza uYesu kwistorms zethu esiphila phezu kwazo zihlobo zami uYesu uvesikathi 2 asihlangabeze yilona sisithi in the middle of the storm there is grace zihlobo zami ke ngoba uYesu ukhangela umuntu okwistorm isikhokho esingaphaya kwamandla akhe asuku uYesu athi 2 akuhlangabeze mvapha sithi ebahlangabeza vuyani usihlangabeza uYesu novuyo usihlangabeza uYesu noxolo usihlangabeza uYesu nokukhululeka esiphathezelweni abanye maKristu andazi oba ngubani obandezelekile andazi umuntu obandezelekile igqibile ngoba Shumayeli igqibile ngomathole andazi oba ngubani obandezelekile andazi oba ngubani umuntu obandezelekile kodwa uvuko luthi uyasihlangabeza sakubandezeleka uyasihlangabeza andazi oba ngubani lapha ohleli entsunguzini yesichotho andazi kodwa bathi lolinike amaphepha nibhale wonke umuntu apha angabhala isichotho sakhe hlobo sami kodwa ndinetwethi ngovuko uKristu osikhumbulayo osukana entabeni athi hoyini nina nonke enisindwayo nibulalekayo izana hlobo sami ke yasihlangabeza kodwa kani maKristu lisazoba uYesu isizathu basithi there is grace in the middle of the storm is because uYesu kwistorm uyasihlangabeza hlobo sami ke esithandazayo uYesu kwistorm doesn't need us even to invite him when we join the encwadini abathanda uphi uYesu basendleleni kodwa uYesu wabahlangabeza noKleopa wamhlangabeza ekwajuka kwakunye nomkakhe hlobo zonke ambani maKristu ninazoba kuvuke ngokuKristu osihlangabezayo kuzabe uKristu ka esihlangabeza akajonga uba uphuma kwikhaya lemzali uKristu ayesihlangabeza akajonga uba uqhuba imoto enzanina uKristu xa esihlangabeza akajongi i-social status sakho akajongi loo nto hlobo sami ke niphi na esihlangabeza uPetrosi agqiba ukuthi oba nguwe Yesu yitsho ndize ndihamba phezu kwamanzi hlobo sami ke wasuka wehlika lo mfo wahamba phezu kwamanzi kodwa endleleni yokuza kuYesu waphushwa imimoya yelizwe hlobo sami wamka uYesu wajonga ehlabathini uthi uYesu ka ekhala wasolula isandla umzalo uThixo ka umzalo uYesu xa esihlangabeza walula isandla sakhe sokunene hlobo sami ke ngicela ukutsho emva kwemini nje xa sigotsha ukuba uKristu lo wasihlangabezayo xa esihlangabeza usihlangabeza walula isandla sakhe
sokunene. Hambani maKristu nisazoba uvuko luthi uKristu uzosihlangabeza. Ihlobo sami ke esithandwa lelizwi ayingomfundisi umpafi, ayingomfundisi umpafi, ayingomfundisi umbhoro, ayingomfundisi umbhoro. Sihlobo sami ke osakuhlangabeza kodwa uKristu unyana kaJiko osakuhlangabeza. Sihlobo sami kuzathi ukuta ekuhlangabeza uzathi vuyani ngobani. Sihlobo sami mamela lento usondela kubantu abagwanya inyembezi abathweleyo kodwa ke usukathi vuyani. Sihlobo sami ke esihlangabeza uYesu usisa ukuphumla esimpilweni zethu. Xa esihlangabeza uKristu usisa uqobo esimpilweni zethu. Xa esihlangabeza uKristu usisa usindiso esimpilweni zethu. Sihlobo sami ke andiyazi indlela okuyo apha ku-2026 sikhona ndicela le nto, let the grace of God locate you. Sihlobo sami utshilo unkosikazi abaPreso what the grace of God can be able to locate you. Sihlobo sami ke subane wari noba uhamba endleleni ya-bankruptcy awunamali ubaba makonya ndicela ukuthi uchukonde ungene ukukuyo kuba ukwazi upha uYesu ngosuku lwesithathu uzavuka. And let there be peace in your finances. Sihlobo sami ke esithandaza ngicela ba uthi qhu ngoba ukulandlela yokugula entabeni. Sihlobo sami ke akho mntu onokusiza. Sihlobo sami ngicela ungagumi ngoba uYesu uzawuthi qhu ungalindelanga bafika empilweni yakho. Let there be peace. Usugcobe this uKristu onjalo emva kwemilindize. Hambani maKristu, hambani maKristu, hambani maKristu. Unjani kanti uthini? Hambani maKristu. Uvuko ke luthetha loo nto. Sihlobo sami uvuko lothi uvuko okwenene there is grace in the middle of the storm. Yabona abantu ukuthi siyathanda sithanda sizawuphila nazo istorms. Siyathanda kunjalo uzawuhlaselwa sasi namhlanje uzadlula kuso kodwa sikhona isondla. Sihlobo sami ke esithandwa sami kodwa uThixo uyasuthi worry not ngikufuna kanye konta. Sihlobo sami ngike nathi ka ngake nabali sindwethi xa ndivala ngoku ngake nabali sindwethi ngizabahamba imoto pha endlini kume ekuseni okanye kusasa ngomgqibelo. Sihlobo sami ke esithandwa sami ngihlamba imoto kusasa. Sihlobo sami lelo yenzeka kusasa lePretoria khamete ndiwe indaba esihlala kuyo pha ePretoria negate enye asikho zigate wonke ubahlala kule ndawo funeka uphuma kagate. Sihlobo sami ke esithanda sayo lapha kuseni ndiyahlamba le moto ilanga lisanda ukuphuma kodwa sana kokwethu ndayihlamba le moto ndiyiklina ndikhalisa umculo. Sihlobo sami kamsoni nayo iPretoria nandizama ukuyithetha unkosikazi mana ngene ephuma ebandlini ethi Nkosi nathi kumama ekhaya. Sihlobo sami ke nathi ndisayihlamba le moto ndiyabisikhalo somntwana apha ehlaleni. Sihlobo sami ke samana sisitsho esisikhalo siqiniseka kwasuka ndihamba ngoba ndiyasiva uba sisikhalo somntwana wam. Sihlobo sami ongumzali uyasazi Nkosi isikhalo somntanakho. Sihlobo sami ke esithandaza ndavumina esithi ayingophoyina lo ukhalayo ndathi kayiphendula ngoba uyakhala yalazikhaya makasekhaya waqina isikhalo sisondela yankulu yasikilima yasondela nabegeyithini yambona ayajika khona ebaleka esisekhaya. Sihlobo sami ke esithandazayo yema ndavula izandla ndangwelisa. Sihlobo sami wathi ka afika ndamanga ndamthola ndaguquka lathi limtshontshola njani ebelimleqa laphakala langasemva njengomzali ngaphakathi konyana notshaba. Sihlobo sami ke esithanda sami wenze njalo uYesu ekuseni emvukweni. Sihlobo sami ke esithanda sami uyama phakathi kotshaba
nomuntu sihlobo sam nibizelwa endleleni ninabantu bonke naluxolo naluyolo nolwasezulwini sihlobo sam ke esithandazayo uvukile ekuseni nje sihlobo sam ke ngicela ke ngoku abantu abafuna ukuthandaza sihlobo sam lesapha ekuseni nje sihlobo sam ukuze uThixo ngokwakhe akuxole akwange akubeke esifubeni akubakhukuke ame phakathi kwakho nothaba olukukufa ekuseni nje uvuko luthatha lonto nokuba ngabana uyangenelela uThixo ngexesha elifanelekileyo. Cela abantu abafuna ukuthandaza basondele ngaphambili asivala le pasika uzosayina nje Thixo wami sihlobo sam asiphakamisa ubaba lo lukaThixo uthi Thixo nakuleni pasika ndikuvile uthetha kwakunye nami uvamkwe esithandazayo. Cela ke abantu abanjalo emva kwempini nje xa sivala le Bhayibhile ulowo nalowo onomdla ungadinwa ukuze emadolweni umane usithi Thixo ndungula mfazi sihlobo sam ke osithandazayo umane usiza asivale isibele kuThixo asuke lo mfazi enyuka abheke esilo ayokuthandaza kodwa uThixo asivale isibeleko sihlobo sam kuba wayesazuba lukhona usuku lwesithathu. This is the day that the Lord has made. Ofunayo uKristu makasuke eze kule ndawo sizothandaza sithi uKristu kumncede lusuku lwesithathu olu ofunayo